Цӕгат Ирыстоны кусынц «Бережливое правительство», зӕгъгӕ, проекты райрӕзтыл. Республикӕйы ис нӕ бӕстӕйы фыццаг регионты хыгъды ацы программӕйы чи архайы. Йӕ сӕйраг нысан фӕстауӕрцгӕнӕн хицауады культурӕйы рӕзтыл бакусын, паддзахадон хицауады уӕнгты куыст фӕбӕрзонддӕр кӕнын. «Бережливое правительство», зӕгъгӕ, программӕйы фӕлгӕты регионы бакуыстой цыппар проекты райрӕзтыл. Уыдоны пайдадзинад ныридӕгӕн бӕрӕг дары. Се хсӕн регистрмӕ муниципалон акттӕ бахӕссын, цӕмӕй уыцы иухуызон рӕдыдтыты нымӕц фӕкъаддӕр уа. Уыимӕ ма 5С, оптимизации времени, правительство, колл-центры главы ӕмӕ ӕндӕртӕ. Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕджы администрацийы ӕмӕ хицауады проектон къорды разамонӕг Цгъойты Тамерланы ныхӕстӕм гӕсгӕ, арӕхдӕр кӕцыдӕр проекттӕ сӕхгӕнынц, сӕ бӕсты байгом вӕййынц ногтӕ. Ӕппынӕдзух мониторинггонд ӕрцӕуынц, арӕх ног сӕрмагонд проекттӕ гом кӕнын дӕр нӕ бахъӕуы, уымӕн ӕмӕ хъуыддаг уайтагъд сӕххӕст кӕнынц. Ныртӕккӕ архайынц фондз ног проекты райрӕзтыл, сӕ иу баст у хицауады хӕдзары маршрутизаци ӕмӕ навигациимӕ. Бахъуаджы рӕстӕг бӕстон ӕркӕсынц, ӕххӕстгонд чи рцыд, уыцы проекттӕм дӕр. Уӕ зӕрдыл ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, Бережливое правительство нӕ республикӕйы фӕзынд 2007 азы декабры. Мӕ ныртӕккӕ архайӕм иу ахӕм ахсджиаг проектыл, кӕцы схонӕн ис иронау. Мӕнӕ сымах куыд ӕрбацыдыстут мидӕмӕ абон хицауады хӕдзармӕ, уӕд куы бацуай ӕмӕ агурыны байдайа адӕймаг кӕм и, уыцы кабинет кӕннод уыцы уат ма уыцы адӕймаг ме куы нӕ зонай, уӕд хъуамӕ кӕйдӕр рафӕрс-бафӕрс кӕнай. Емӕ нӕм ахӕм цӕлх дуртӕ ис мидӕгӕй, цӕмӕй уымӕ хъыгдарынц адӕймаг ссарын. Мӕ рӕстӕг фесафынц, чи ӕрбацӕуынц, уыдон. Мӕ минут куы фесафай, дыууӕ минуты, уӕд афӕдзмӕ ӕрмырдвӕй мӕ бирӕ рӕстӕг сафынц утӕппӕт кусгӕ адӕм нӕ, цӕмӕй уыцы хабӕрттӕ рӕвдз ӕрцӕуой, тыххӕй хъуамӕ хӕдзары мидӕг, мӕнӕ хицауады хӕдзары мидӕг, стӕй ӕндӕр паддзахадон уӕнгтӕ кӕм бадынц, уыдон уыцы уатты къӕридорты ма ӕндӕр уатты хъуамӕ уой амонӕнтӕ.